Nah, kaya itu tuh kita lawan guru kita nah. Penting supaya dijaga tetap hati kita cinta. Cinta nang akan membawa kita kepada kesetiaan. Kenapa nah? Kalau kita lah baisian laki, nah, ini kalau bisa bibinian. Kalau bibin lakian baisian bini. Laki kita tadi atau bini kita tadi segala-galanya lengkap, urangnya paling langkar sudah. Alim pulang, kasih sayang, sugih, pokoknya saraba-saraba habisnya sudah lah. Cuma karena sesuatu dan lain hal tapisah tadi tuh. Lalu kayaknya kita kecantol tadi tuh, lawan nang jauh lebih kurang derajatnya tuh. Rugi kayaknya kita gara-gara kan takawin lawan nang lain nih, sarak lawan nang lebih baik, misal sarak lawan nang lebih baik lalu takawin lawan nang kurang, kan kita nang rugi. Amunnya nang lebih baik lagi, ayo kada apa-apa. Amunnya kita tuh sarak lawan nang kada bagus, lalu kawin lawan nang lebih bagus, itu lumayan aja ya kalau lah dapat nang lebih baik. Amunnya pina putus lawan nang paling baik, lalu mandapatakan nang kurang daripada nang kita tinggalakan, rugi. Nah, kenapa tadi? Ya karena di antara keyakinan kita bahwasanya guru kita nang kita hauli pada hari ini adalah salah seorang daripada wali Allah nang luar biasa, nang mungkin ada sasamaannya atau gantiannya itu bisa 100 tahun atau 200 tahun lagi. Jadi kalau sampai hati kita bakurang-bakurang cinta, nah, lalu pupus cinta kita tadi, lalu kita jatuh cinta lawan nang lain, nang menyebabkan putus lawan guru kita, rugi luar biasa. Ini menurut keyakinan ulun kaya itu. Jadi di antara kita, acara kita mahaul ini, kita maingat-ingatakan lagi tentang guru kita supaya hati kita tetap cinta. Bahkan seharusnya semakin lawas kada batamuan itu bukan hanya cinta, tetapi cinta kita itu semakin kuat, bertambah dan berbuah rindu. Nah, itu nang diharapakan tuh. Jadi makin babangat cintanya, kada nang makin bakurang dah. Bukan kita mahinaakan nang lain-lain tuh kada, cuma memang babeda antara satu dengan lain itu sudah Allah Ta'ala nang menantuakan, nang Allah itu melebihakan seseorang daripada seseorang nang lain. Ulun alhamdulillah lah, perjalanan ni lumayan jauh sampai ke mana-mana bajalan dah. Banyak batamuan lawan ulama-ulama, bahkan ulun yakin banyak di antara nang ulun tamu itu wali-wali Allah. Nah, tetapi tadi tanpa merendahakan ulama-ulama nang lain, wali-wali nang lain, ulun mengakui, merasa sampai saat ini bahwa nang terbesar itu adalah guru kita. Nah, kaya itu. Jadi ini nang penting, nah, bagi murid-murid nang mengaku murid-murid sidin dah. Nah, itu nang penting dijaga cinta kita. Untung, untung kalau kita kawa masih menjaga hubungannya, cinta ini nang menyatuakan kita lawan guru dah. Model kaya tali atau rantai itu nang kada putus sampai kena ke akhirat, itu cinta. Al-mar'u ma'a man ahab huna wa fil munqalab. Dengan cinta itu kita hakikatnya selalu beserta dengan guru kita mulai di dunia sampai di akhirat. Jadi walau tapisah kelihatannya pada zahirnya, tetapi cinta itu menyatuakan kita, ma'iyahnya itu adalah hakikatan sebujurannya tuh. Kada pernah jauh guru itu daripada kita selama kita cinta. Nah, itu nang penting. Dan di antara penyebab-penyebab cinta atau kita nang sudah cinta, di antara penyebab-penyebab menguatakan cinta itu kada lain adalah kenal. Nah, semakin kita kenal, semakin kita cinta. Nah, biasa aja sudah mendengar kata-kata tak kenal maka tak cinta. Nah, jadi perlu kita biasanya dibacaakan manakib. Arti manakib itu dikisahakan kembali tentang kehidupan sidin. Itu supaya kita semakin kenal lawan sidin. Dari kenal itu bertambah-tambah cinta kita lawan sidin. Cinta inilah nang akan mengumpulakan, cinta itu banyak kena hasilnya, buahnya. Daripada cinta itu kita kawa husnuzan. Nah, dengan beliau khususnya, dengan wali-wali Allah kena secara umum. Nah, di antara manakib atau riwayat tentang guru kita nang perlu untuk kita ingat-ingat supaya menambah-nambah pengenalan kita lawan sidin dan menambah-nambah cinta kita lawan sidin. Bahwa guru kita ini adalah orang nang dipalihara oleh Allah mulai lagi halus. Itu dulu tuh lah. Wali-wali Allah itu kalau di dalam Al-Quran dulu lah. Di Quran itu kisah tentang wali Allah. Itu paling kada nang masyhur, nang kita ketahui, nang barataan insya Allah tahu. Pertama, Siti Maryam. Itu kisah wali Allah kah di dalam Al-Quran. Pertama kisah Siti Maryam. Itu rajin kita mendengar ayatnya dibaca ayat tasmiyah. Kisah nang setiap kali Nabi Zakaria masuk ke mihrab mendapatakan makanan nang kada di musimnya. Dari mana ini, wahai Maryam? Ini kiriman Allah Ta'ala. Nah, itu bakaramat, artinya tuh wali Allah sebuting kisah. Kemudian kisah wali nang kedua, nang ada di dalam Al-Quran, itu adalah kisah Asif bin Barkhia. Walaupun di Quran kada disebutakan ngarannya. Tetapi ada kisah tentang Nabi Sulaiman ketika sidin handak mamindah singgasana Ratu Balqis. Nah, itu nang batawar dua. Pertama jin ifrit, kemudian nang kedua ada seseorang, kaya itu sapupu Nabi Sulaiman seorang, Asif bin Barkhia. Itu di antara pelajarannya lah nang kita ambil daripada dua kisah itu. Pertama, wali Allah Ta'ala itu bisa bibinian, bisa lalakian. Buktinya bibinian tadi Siti Maryam, buktinya lalakian Asif bin Barkhia. Bisa jua pulang kita ambil pelajaran nang kedua, wali Allah Ta'ala tuh bisa mulai kakanakan, bisa imbah tuha hanyar jadi wali. Nah, contohnya nang wali mulai lagi halus, mulai kakanakan, Siti Maryam. Itu masih kakanakan, belum balig lagi nang sudah kelihatan karamatnya dah. Adapun Asif bin Barkhia itu terkenal sebagai orang ahli maksiat di masa mudanya. Tetapi bertobat di tangan Nabi Sulaiman, lalu menjadi wali nang besar. Nah, jadi kesimpulannya wali itu bisa kakanakan, bisa imbah tuha, bisa bibinian, bisa lalakian. Kaya itu aja secara umum kesimpulannya dah. Nah, sekarang guru kita ini, Bang, sidin ini orang nang dipalihara Allah mulai kakanakan. Jadi kalau dari segi jenis kelamin tadi lalakian, ini termasuk nang lalakian. Tetapi pintangan dipalihara Allahnya diistimewakan pang sudah tuhanya kah atau mulai kakanakan kah? Ini termasuk nang mulai kakanakan, mulai lagi halus. Nah, itu tuh supaya ini pengenalan kita lawan guru kita saurang. Ini kadang-kadang kada tapi taparhatiakan kaya apa garang guru kita. Ya, nang bilanya kita kada taparhatiakan model kaelokannya tadi tah, mudah terpesona karena nang asli tadi, nang guru kita saurang kada malihat lagi pang, jadi terpesona dengan nang ada di depan mata kaya itu nah. Jadi amunnya sudah di hati ini barikit, biar kita lawan mata melihat, oh ini kada kawa ditanding lawan nang diriku, aku kada handak maurupakan, kaya itu aja lagi kita. Di antaranya adalah tanda bahwa itu dipalihara Allah Ta'ala mulai lagi kakanakan, diistimewakan oleh kakanakan nang nyata banar, kena tanding aja lawan nang lain-lain tuh, lawan wali-wali nang lain kah, lawan ulama-ulama nang lain kah, nang kadang-kadang kita rasa kagum jua tuh, takjub jua tah. Cuma tanding-tanding dahulu. Guru kita itu dipalihara Allah Ta'ala kada pernah ihtilam. Sehingga mukallafnya, balignya itu dengan umur. Itu sabuting keistimewaannya dahulu. Nang manurut ulun ini langka adanya. Bahkan ulun sendiri kada tahu peristiwa nang kakaya ini nih, kecuali di antaranya nang pertama Rasulullah. Nang kakaya itu tuh ada, dan ada beberapa wali-wali besar nang lain gitu. Kada pernah tamimpi nang sampai keluar mani seumur hidup. Karena ihtilam itu, keluar mani itu, ujar Nabi, itu karena gangguan setan. Jadi itu kada diganggu oleh setan tuh mulai lagi halus. Jadi mukallafnya umur 15 tahun. Sampai 15 hanyar mukallaf. Walau lagi kakanakan, ibarat kada nang mulai 15 hanyar sambahyang, kan orang mulai kakanakan sudah sambahyang. Cuma hitungannya banar aja tuh, hitungan mukallafnya sampai umur 15 tahun. Ngalih kalau mencari nang kaya itu tuh, pintangan di situ aja dulu tuh. Sudah ngalih mencari bandingannya tuh. Nini sidin bangaran Salbiah. Kuitan atau mama dari abah sidin. Abah sidin bangaran Abdul Ghani. Ya. Abdul Ghani itu anak Abdul Manaf. Kai sidin dah. Nah, bini oleh Abdul Manaf ini bangaran Salbiah. Salbiah itu basapupu lawan Guru Haji Anang Ilmi. Kisahnya nah, dan rajin bamalam. Ke rumah Guru Anang Ilmi. Guru Anang Ilmi itu yaitu nang bakubah di Kalampayan, parak kubah Datu Kalampayan. Nah, biasa kalau lah bilanya ke Kalampayan, tahu tak, tuntung ziarah di Kalampayan, manyubalah biasanya ke kubah nang sabuting pulang nang tahalus tak. Itu basapupu lawan Nini Salbiah tadi. Nah, itu hanyar lahir lagi halus. Itu wali Allah Ta'ala dulu nang pertama nih, Guru Haji Anang Ilmi nih, wali Allah Ta'ala nang besar jua ta. Itu sidin lagi halus lagi dan cucu pertama oleh Nini Salbiah nih. Ada baisian cucu nang halus di rumah. Itu kalakuan Nini Salbiah ini rajin bailang ka sapupu sidin dan bamalam. Banu kena bailang bamalam, manabang pisang jar guru, dibawakan sasikat dua sikat lawan sapupu bamalam. Nang dibicarakan kena ilmu aja tuh, makrifat aja nang dibicarakan jar kisahnya tuh. Nah, di antara perkataan Guru Haji Anang Ilmi tadi, ingatakanlah jaka bahasa kita tuh. Kalau kata-kata sidin tuh, kalau ujar guru, di rumah pun ada saikung pun, palihara pun, palihara pun, palihara pun, jaka itu kata-katanya tuh. Itu wali Allah Ta'ala tuh, maman di rumah ikam, jaka bahasa kita ini lah, ada saikung ini urang nang diistimewakan Allah, palihara itu nah, jaga bujur-bujur. Jadi nini sidin tuh sudah tahu ini wali nang maucap nah. Jadi makanya nini sidin itu sayang luar biasa lawan cucu karena ini sudah dipadahakan oleh wali Allah Ta'ala nang sapupu sidin ini cagarnya orang istimewa. Nah, itu wali nang mamadahakan mulai lagi kakanakan, dah ini calon wali Allah Ta'ala nang ganal kaya itu. Dan banyak lagi nang kaya itu tuh, ada Habib nang datang, wali nang datang di Semarang, bailang ke rumah Guru Haji Badarudin, jadi sidin lagi halus, umpat jua bailang kaya itu tah. Sakalinya malah Habib tadi menyuruh lawan nang hadir di situ, ayo salaman lawan nang ini. Nah, ini wali kutub nang lagi halus, ini wali kutub nang lagi halus. Nah, salami jua, jangan lawan aku aja, jaka bahasa kita dah itu. Nah, jadi banyak sudah nang mulai lagi halus tuh sudah kelihatan, belum pemeliharaan-pemeliharaan nang lain lagi. Kisah Rasulullah lah dulu pulang sedikit. Awal-awal Rasulullah mendapat wahyu, itu menurut hadis Bukhari itulah, awwalu ma budi'a bihil wahyu. Nah, itu Rasulullah itu sering bermimpi nang benar. Arti mimpi nang benar itu napa nang dilihat di dalam mimpi itu keesokan harinya atau beberapa hari kemudian itu menjadi kenyataan persis seperti nang di dalam mimpi tadi. Nah, itu dulu tuh, itu salah satunya tuh. Nang keadaan kaya itu dialami oleh guru kita itu mulai lagi kakanakan. Kaya itu. Jadi napa aja sidin rajin melihat peristiwa-peristiwa di dalam mimpi, tetapi beberapa hari kemudian bahkan mungkin isuknya jadi kenyataan. Nah, contohnya, sok ulangan di Darussalam. Malam harinya ini tamimpi di sekolahan melihat guru menulis soal. Kena bangun guring tu napa? Dicari ya jawabannya nang soal dilihat di dalam mimpi. Masuk ke kelas persis kaya nang dilihat di dalam mimpi, jadi dapat 10 tarus ulangan. Kan hebatnya itu tah. Itu nang seluruh guru-guru tu sayang. Itu nang akhirnya sidin dihiri'i oleh murid-murid nang lain tu mulai zaman sekolah. Nah, sekarang kita lawan siapapun, terutama lawan diri kita, kisah-kisah nang kaya ini, coba kita tandingkan lawan diri kita dahulu tah. Ada jua sadikit-sadikit kita nih mirip, nang rasanya rasa jauh banar lawan kita. Nah, lalu misalnya nang kaya ini kita kada kagum lah lawan orang nang kaya ini, kada cinta lah lawan orang nang kaya ini nah. Nang diistimewakan luar biasa tah oleh Allah. Mulai lagi halus tuh tamimpi tadi, mimpi-mimpinya tuh sudah nang baik-baik, tamimpi lawan Rasulullah itu kada kawa dihitung. Hampir saban kalian guring tuh mimpinya nang kaya itu aja. An lawan Rasulullah, mimpi lawan Sayyidina Hasan, lawan Sayyidina Husain, lawan Sayyidina Ali. Kisah-kisah sidin nang kaya itu aja tah. Betamu jar sidin, aku parasa tuh mimpi lagi halus tuh kisah tah. Tamimpi lawan Sayyidina Hasan, lawan Sayyidina Husain, manjurungi pakaian, dipakaiakan ka awakku. Lalu aku mandangar suara sammaituka bima sammakallah Zainil Abidin. Nah, aku Engkau aku beri nama, ditasmiahi. Siapakah jar sidin suara tuh, cuma asa kawa aja pang ditangguh sudah tah. Kan kaya itu tah. Itu nang sidin lalu minta gantiakan ngaran Muhammad Zaini itu asal dingarani oleh Abah Kusyairi. Sammaituka bima sammakallah Zainil Abidin. Ujar kaya itu tah. Di antara nang paling istimewa lah menurut keyakinan ulun tah, guru kita itu pernah tamimpi Rasulullah itu persis kaya sidin saikungan mulai kapala sampai ka batis. Ulun pernah membaca di dalam kitab kaya itu nah, cuma ulun ni kada paingatan ngaran kitab-kitabnya nih. Pernah ulun membaca di dalam kitab itu urang-urang nang tamimpi lawan Rasulullah tuh dalam rupa dirinya itu adalah khalifah Rasulullah secara mutlak. Urang itu bisa terjadi mungkin kurang lebih tadi sekitar 200 tahun sakali adanya nang kaya itu. Kada kawa diulah-ulah nang kaya itu, kada kawa diulah-ulah. Nah, sampai nang yaqazatan batamuan Rasulullah tuh kada kawa dihitung lagi. Berapa kali batamuan yaqazatan kada kawa dihitung lagi, nang mimpi makinnya kada kawa dihitung. Cuma sabuting ini nah nang diambil nah, melihat Rasulullah dalam rupa saurang. Urang itu adalah mazhar Rasulullah nang ditimbulakan ke alam samasta ini. Mungkin tadi bujur itu perkataan ulama 200 tahun sakali adanya nang kaya itu. Jadi urang nang pernah batamu lawan urang nang mulhaq bis sahabah ini, itu secara zahir hukumnya tuh mulhaq bis sahabah. Itu kada kawa dikisahakan kita keuntungan kita. Nah, jadi makanya nang di sini ini nang penting kita hati, dijaga hati. Dan ini yakin di antara keyakinan kita pulang ini darah daging Rasulullah. Walaupun sidin tulak kada bergelar Habib di mukanya, sidin itu kada bertambah al napa-apa pamnya tah, sekadar Al-Banjari banar aja tah. Tetapi kita menurut keyakinan kita bahwa beliau itu nang pertama dahulu nang jelas itu adalah cucu daripada Datu Kalampayan dari pihak lalakian berataan. Hasanuddin, ya kalo lah, di bawah Hasanuddin Mufti Khalid, ya kalo lah, di bawah Mufti Khalid pulang Abdullah kah ngaran anu kah hanyar tadi punya sampai kepada Abdul Manaf, Abdul Ghani tadi tah. Lalakian aja. Datu Kalampayan itu pulang keyakinan kita itu adalah daripada zuriat Rasulullah kaya itu tuh, karena itu bin Ahmad Salabiah, datu sidin tah. Ahmad Salabiah itu zuriat daripada Habib Abdullah Al-Idrus. Ulun pernah di Jakarta lah, singgah di Tanah Abang, ada di situ ngarannya Jam'iyatul Khairat, Jam'iyatul Khairat. Di situ kantor salah satunya sakulahan, di situ ada mulai sakulahan sanawiyah, aliyah, kemudian ada perguruan tingginya. Kemudian di situ ada kantor napa ngarannya ini, Rabitah Habaib nah. Di situ ada kantornya tah. Ketuanya pernah hadir ke sini, biasa bilang ke sini. Habib Zainal Abidin ngaran sidin tah. Ulun handak manakunakan sabujurannya asal usulnya tuh kisah Usman. Usman itu adalah laki daripada Datu Syarifah. Dan anak daripada Datu Kalampayan tuh Syarifah kalo lah, kawin lawan Usman, pemuda dari mana itu? Dari Tunggulirang kah punya di daerah Martapura tah. Usman itu siapa? Kaya itu nah. Ulun manakunakannya tah. Am, cuma ajaibnya pian, ketika ulun datang ke situ, ujar urang di situ, nang ikam cari itu ja tadapat, ujar kaya itu asalnya tuh. Alhamdulillah, jua ulun mangira kisah karena ulun batakun masalah Usman nah, ulun kada manakunakan nang lain dah. Datu ikam itu ja, nang ikam cari itu ngaran sidin Sayyid Ja'far. Itu ada ja, ada batamuan sudah ja. Nah, jar ulun ni tasalah, tasalah tapi bagus. Salahnya itu kenapa? Karena Sayyid Ja'far itu bukan kisah Usman, ini kisah Datu Kalampayannya. Muhammad Arsyad Al-Banjari itu Sayyid Ja'far bin Abdullah bin Abu Bakar, ya Allah, bin Ahmad Salabiah tadi tah. Jadi sekalinya Datu Kalampayannya tuh nang ngaran Sayyid Ja'far itu sudah ada tercatat, cuma kada dimintaakan surat keterangannya banar lagi karena memang mulai datu bahari kada handak dimasyhurakan kaya itu. Nya ada di antara keyakinan orang lah, di antara sebahagian ulama nang berkeyakinan bahwa wali kutub itu kada mungkin kecuali dari zuriat Rasulullah. Kaya itu ah, lalu sebahagian orang meraguakan dah kalau guru kita itu adalah wali kutub. Karena dianggap itu kada muktabar lagi atau kada muktamad lagi, apakah itu bujur zuriat Rasulullah atau kada. Amunnya handak tahkik, silakan datangi saurang situ ke Rabitah di Jakarta. Walaupun memang kita kada handak mamasyhurakan itu. Dan ulun sendiri pun karena bukan ulun, walaupun ada jua raraitannya tuh, ulun dari pihak bibinian kaytu, kada. Jakanya misal dasar Habib jua itu Kalampayan tuh, ulun kada kawa maambil ke situ. Jadi bukan handak mencari nama apa-apa tah. Cuma ini sakadar handak tahu banar haja tadi tah. Dan walaupun kalau menurut kada barataan ulama tadi tuh nang meyakini bahwa kutub itu harus daripada zuriat Rasulullah. Bisa aja ujar sebagian ulama nang lain tuh bahwa kutub itu kada mesti harus zuriat Rasulullah kaya itu. Nah, di antara nang berkeyakinan kada mesti tadi dari zuriat Rasulullah itu adalah Sayyidi Syekh Abil Hasan Asy-Syadzili. Tarikat Syadzili itu ujar Abil Hasan Asy-Syadzili, kutub itu kada mesti harus dari zuriat Rasulullah. Dan cuma amunnya nang mamadahan dari zuriat Rasulullah tadi, kita yakin sidin adalah daripada zuriat Rasulullah jua, darah daging Rasulullah jua. Kan cumanya kada, bahari kan kada masyhur kaya itu tuh, kada kaya wayah ini tuh dikenal Habib atau ada famnya masing-masing. Bahari tadi inya orang kada mamakai nang kaya itu tuh. Nah, cuma kita secara logika sederhana aja tah. Sidin kan di Makkah, Datu Kalampayan ya di Makkah, bini batianan. Imbah itu lahir anak, abah kada mahadapi, abah masih di Makkah. Dingarani urang anak pertama ini Syarifah. Napa maka Syarifah aja ngarannya? Ya karena ngaran aslinya mahadang abah ya kaya itu tah. Jadi Syarifah itu sebenarnya panggilannya bilanya anak Habib biasanya ngarannya Syarifah. Syarifah napa? Kaina aja mahadang abah. Jadi sementara Syarifah aja dahulu. Nah, itu logika sederhana aja pang, itu tahu orang tuh bahwa ini zuriat Rasulullah. Nah. Nah, jadi nang kaya ini tadi sakali lagi nih supaya kita maingatakan, untung banar kita baisian guru nang kaya ini nih. Kita jaga bujur-bujur hati kita ini supaya tatap mahabbah lawan sidin. Nah, karena tanda-tanda daripada mahabbah itulah nang parlu bilanya bujur mahabbah kita, cinta kita lawan sidin itu tanda-tandanya itu kena nampak di awak kita. Nah, jakana misalnya tanda-tandanya napa ya, katuju mamuji-muji sidin, katuju ziarah ka kubur sidin. Kamudian nang jelas banar, yaitu kita tatap manarusakan napa nang ditinggali ulih sidin. Tatap kita mahidup-hidupakan napa nang ditinggali ulih sidin. Dan karena tadi keyakinan kita salah satunya bahwa guru kita itu adalah mujaddid, urang nang mahidup-hidupakan ilmu agama, urang nang mahidup-hidupakan ajaran Rasulullah. Itu nang kalau mujaddid tadi tuh 100 tahun sakali adanya tah. Di dalam nang 100 ini kan ada nang istimewa pulang dah. Ya nang Qutbul Aqwan nah, nang kaya Syekh Saman Al-Madani tah. Bukti itulah bahwa guru itu termasuk urang nang mahidup-hidupakan ajaran Rasulullah nang mulai hilang itu sebenarnya nampak bagi urang nang mengakui, bagi urang nang memperhatiakan tapi dengan hati nang bersih kaya itu tah. Contohnya aja dah misalnya tuh lah. Kita dahulu itu sudah mulai meninggalakan secara umum aja nih, masyarakat secara umum itu sudah kada taperhatiakan lagi tentang ilmu-ilmu nang fardu ain, nang wajib dituntut. Masih ada sabujurannya tuh ulama-ulama nang malajarakan tuh, cuma kada tapi diperhatiakan lagi oleh masyarakat. Jadi di kampung-kampung kita melihat ada aja orang belajaran sifat 20, ada aja lagi belajaran parukunan, ada aja. Cuma perhatiakan nang datang, nang mengaji tah. Amun sampai 50 majelisnya, itu sudah termasuk banyak. Termasuk banyaknya biasanya 10 gin ngalih mencari. 10 tuh gin bagagantian, banyak minggu ini nang ini turun, minggu kaina nang ini, kita bagagantian ja, kasihan gurunya saurangan. Itu dianggap nang banyak orangnya, nang sampai ratusan, sampai ribuan. Itu napa? Nang ada tablig akbar, ceramah-ceramah, bakisah, ya lah. Lalu kita kada mangarti lagi nang ngaran agama Islam tu nang parlu dikatahui itu nang mana-mananya ta. Ada tahu itu nang pertama mahidup-hidupakan itu guru nang kita katahui ta. Dan sidin nang mambawaakan bahwa ini nang penting, belajar sifat 20, mengenal Allah, nang penting kita belajar sambahyang, tahu rukun wudu, tahu membersihkan najis macam-macam, cara membersihkan hati, akhlak-akhlak, itu kita kada mengerti bahwa itu penting. Kada tahu bahwa ini nang fardu ain. Nang lain tadi bagus saja jua pang, tu siapa mamadahakan ceramah kada bagus, tablig akbar kada bagus, bagus saja. Tetapi nang salahnya itu ketika kita tertarik lawan nang ini, lalu kada memperhatiakan nang ini. Kita anggaplah nang ini hukumnya sunat atau fardu kifayah atau rasa ini, parasa kita nang hebat, sementara nang fardu ain kita kada mengurusi, kesalahannya tu di situ. Kan lalu ini parlu dibujurakan kembali supaya nang penting itu kita nang fardu ain itu nang pamulaan ulun mayakini melihat nang kaya itu. Majelis kawa bukti nang nyata dilihat dah. Belajaran sifat 20 cara urang bahari aja jua tuh, tetapi di situlah nang kawa mahidupakan supaya masyarakat hakun belajar, lalu hampir dihadiri oleh puluhan ribu orang nang datang handak belajar sifat 20. Itu hidup kembali ilmu nih, nang lain kada kawa mahidupakan. Buka aja majelis belajar sifat 20, buka aja majelis handak membaca Hidayatus Salikin, buka aja baca Sairus Salikin, baca Sabilal Muhtadin. Kada kawa kita mahidupakan ini. Dia itu-itu pang orangnya. Nang sabahagian malah kadang-kadang kada ikhlas jua tadi. Kenapa maka kada ikhlas? Maras lawan guru. Jadi kada karena Allah lagi jua, amun kada hadir kita kasihan sidin ja. Makanya bilanya guru datang bakiauan panitia, ayo nang masih di rumah, ini nah gurunya mahadang sudah. Ya, kaya itu dah, itu nyata kalau lah kita ini fakta aja dah. Fakta dah. Jadi lalu asa kada purun kasihan ja guru jauh datang kita kada. Itu kasihan lawan guru tuh kada ikhlas tuh kada karena Allah ngarannya. Siapa nang kawa mahidupakan ini nang kita baongkos mulai di rumah berapa, gasan motornya aja berapa, ini berapa, kada dah karena kasihan lawan sidin kalau awai majelis, kada karena kita bujur handak. Itu siapa nang kawa mahidupakan itu kada kawa diulah kecuali orang pilihan Allah. Kan itu fakta aja ta. Lalu kaina banyak ai sesudah sidin tuh banyak termasuk di sini nah banyak. Ini karena menyambungan di sidin benar aja, bukan kita nang mamulai, nang mamulai siapa? Kan itu arti nang mujaddid tah, itu arti mujaddid. Majelis-majelis nang lain tu manggiring sidin, mana nang tuha pada majelis sidin tah, nang maju. Kada ada nang lain maju-maju tu karena maniru cara sidin. Oh, penting ini. Kita membaca anu dan masyarakat sudah mulai paham jua. Lalu banyak jua majelis-majelis nang lain nang belajar sifat dulu, jakanya kada sidin mamulai salajur kaya bahari tu pang. Baampat balima, nah, anu, gurunya mangantuk, muridnya mangantuk, kaya itu tah. Kan sampai bamakanan bilanya tuntung pangajian tu kita adakan handak manarik, ya tu urang banu banyak parak bamakanannya aja hanyar datangan. Kan kaya itu ya kalau lah. Ada ini kada sarana bamakanan apa-apa, itu nyata banar tu nampak. Kita kada mangarti bahwa kita tahu bisa aja pang membaca salawat, cuma kita kada mengerti bahwa salawat itu wasilah kita untuk sampai kepada Allah, wasilah itu untuk dekat kepada Rasulullah. Itu jaka kada guru nang mahidup-hidupakan salawat tu mungkin kita ampihan sudah basalawat di Kalsel. Jangan kada mengerti. Ada aja pang urang nang kina dibuncu-buncu sadikit-sadikit balalajaran marifat tu, cuma kadang-kadang malah sasat. Nang manjelasakan tentang Nur Muhammad, tentang kepentingan kita membaca salawat, itu guru nang mahidupan kembali ilmu makrifat nang bujur. Kan kada kawa dikisahkan lagi, saling banyakan tu nang dihidup-hidupakan sidin. Nah, nang jelas walau sudah 6 tahun tadi tahan kita nih, alhamdulillah ini berkat sidin aja, jakanya kada sidin kadanya kaya ini pang. Nah, jadi ini penting untuk kita ingat-ingatakan. Ini kapal nang kita buati ini kapal ganal. Rugi amun kita keluar daripada kapal ganal ini untuk babuat di kapal halus nang kadang-kadang jalurnya lain, walau kita kada menyalahkan pang nang lain dah. Dan sekali lagi, insya Allah ulun kada menghinakan siapa-siapa dah. Model kaya kita memuliakan Rasulullah aja atau memadahkan Rasulullah itu paling utama, paling hebat dari seluruh nabi, itu bukan berarti kita menghinakan lawan nabi-nabi nang lain. Nah, tetapi kita kasyukuran kita aja baisian Nabi, Nabi Muhammad. Kasyukuran kita baisian guru, Guru Sakumpul. Nang kada kawa ditatandingi oleh guru-guru nang lain. Sampai wahini dan insya Allah tadi tuh boleh jadi adanya nang kaya sidin tuh bisa 100 tahun kah lagi atau 200 tahun lagi, wallahu a'lam. Nah, nang insya Allah kita kada batamuan. Nah, jadi kita nang batamuan nang ini. Kan bahkan ada nang sabahagian urang balah lawan sidin kada sampat batamuan jua tuh. Alhamdulillah, kita masih ada aja lagi murid-murid sidin, ya kalo lah, nang manyambung palajaran sidin, nang mahidup-hidupakan sunnah-sunnah sidin dah. Masih untung aja jua pulang dah. Nang rugi banar itu urang nang kada percaya, urang nang mamusuhi, urang nang maiktirad lawan sidin. Ruginya luar biasa. Kada babeda jaka kaya di zaman Rasulullah tu, sajaman lawan Nabi, cuma kada tamasuk baiman lawan Nabi, ruginya. Sazaman lawan wali Allah nang ganal, maka tamasuk kalompok urang nang kada parcaya, urang nang maiktirad, urang nang mamusuhi, ruginya. Tapi memang kaya itulah adanya sunnatullah. Walan tajida li sunnatillahi tabdila. Satiap Allah mangutus nabi, maka masyarakat akan tabagi dua, kapada urang baiman lawan urang kafir. Bahkan ada kalompok nang katiga nang mahala, ngarannya munafik. Kaya itulah jua bilanya Allah tu mautus walinya di tangah-tangah masyarakat, manusia akan tabagi tiga. Ada urang nang cinta, parcaya itu wali Allah, baparak lalu mandapatakan barkatnya. Ada nang maingkari, maiktirad, jahat sangka, lalu urang itu luput daripada barakatnya. Ada nang pina baparak jua, tapi luarnya banar haja, tujuannya lain, ya tadi model kaya urang munafik. Nah, jadi kita ni supaya mamasukakan diri kita lawan wali Allah ni tamasuk nang kalompok nang partama, kalompok nang bujur. Amunnya kada kawa jadi sahabat, jadi tabiin. Jaka kaya Rasulullah tah, kada kawa jadi sahabat sidin, nang utama jadi sahabat pang, ya kalo lah. Kada sampat tapinya tah baparak lawan sidin. Ayo mangikuti urang-urang nang parak lawan sidin. Untungnya luar biasa. Kada kawa dikisahakan lagi ya. Kadada hurupannya, kada kawa lagi tuh. Kadada di zaman kita ini hidup nih, parasa ulun aja tuh model kaya urang hidup di zaman Rasulullah tuh. Kadada nang lebih untung urang nang sezaman Rasulullah tuh kecuali menjadi sahabat Rasulullah. Baparak lawan Rasulullah. Napa lagi nang lebih untung? Nikmat nang paling ganal sudah tuh. Dan cuma nang paling penting nang kaya ini tadi, iya modalnya kita itu mahabbah dahulu, cinta ini nah. Karena daripada cinta itu kita nyaman baik sangka. Daripada cinta itu kita nyaman mambuangi iktirad. Ini paling berat itu adalah nang penyebab putusnya urang hubungan tadi, hubungan batinnya tah. Dan di dalam pandangan Allah itu putus urang itu bukan murid sidin, itu karena ada iktirad ngarannya. Iktirad itu ya kurang lebih lah lawan jahat sangka. Ada maanggap luput, maanggap salah, maanggap saurang nang bujur atau ada maanggap nang lain nang bujur pada sidin tah. Itu karugian luar biasa. Nya kaya di zaman Rasulullah jua. Kanapa garang maka ada urang nang kafir? Urang nang kada parcaya lawan Rasulullah tah? Karena inya hatinya itu tatutup daripada malihat kebenaran nang ada di dalam diri Rasulullah. Nah, tatutup tadi. Jadi kada kawa malihat tadi tuh, ya nang kaya ini aja nah. Sederhana banar tah. Tanding adalah urang nang aku aja tuh banding pertama kita lawan sidin, tanding dahulu. Atau kita ada maanggap nang rasa lebih hebat lawan sidin, tanding pang model kaya kisah masa kecilnya, masa remajanya, masa dewasanya, perjalanan hidupnya. Itu sudah karena kalau ditanding-tanding, kanapa maka kada nampak aja ini lagi nah. Nah, nang nampak itu malah kadang-kadang model kaya di Quran jua tah. Ada urang kada baiman lawan Rasulullah, hanya sakadar tapandang zahir, mali hadzar rasul ya'kulut ta'am wa yamshi fil aswaq. Aku kada percaya itu nabi, itu utusan Allah. Kenapa alasannya maka kada percaya? Karena aku malihat inya makan nasi lawan inya batutukar ka pasar. Kan sutil aja kita nih, halus banar masalahnya tah. Cuma kaya itulah, artinya sabab memandang zahir manusianya. Tapandang di situ aja, Pak. Secara zahir manusia, makan kan biasa, kawin biasa, urang batutukar, badagang, jual beli itu biasa. Cuma inya karena anggapannya balain, nang ngaran nabi tu aturannya kaya ini, baanggapan hatinya tah. Lalu katika inya batamuan lawan wali Allah Ta'ala tadi, ternyata manusia jua, bisa mangantuk jua, bisa guring jua, bisa makan jua, bisa babini jua. Oh, berarti kaya aku jua. Itu tapandang zahir, tatutup hati daripada melihat hakikat daripada keistimewaan seseorang. Nah, tetapi kebalikannya, orang nang memang dapat, napa ngarannya ini, dapat petunjuk dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, inya kada tapandang zahir, zahir itu sama aja barataan ngaran manusia, nabi aja tuh al-a'rad al-basyariyah itu sifat biasa, itu sifat nang jais bagi nabi. Kaya itulah bagi wali Allah, kita keistimewaan sidin itu bukan di awak, tetapi di dalam batin sidin tuh lain pada nang lain. Bilanya di situ kita kada ada iktirat lagi, urusan zahir itu gampang ihtimalnya toh, kada ada mengiktirat apa-apa. Nah, tetapi itulah ujian. Ujian gasan sahabat-sahabat Nabi, gasan urang nang sezaman Nabi tah, supaya beiman lawan kada beimannya tuh di situ ada seleksinya tadi, yaitu dari satu sisi mereka itu mempunyai a'rad basyariah, tetapi dari sisi lain rohaniah mereka diistimewakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, di sini jadi urang nang tapandang zahir hakikatnya batinnya, maka mereka beiman, mereka cinta, lalu mereka berusaha menjadi pengikutnya, pembelanya. Urang nang sakadar tapandang zahirnya, apalagi di hati sudah ada jahat sangka tadahulu, sudah ada iri dengki tadahulu, itu balaluan mancari-cari aib, nang itu dibesar-besarakan aibnya lalu manjauhakan. Rugi luar biasa, kada mendapat barakatnya. Umur kada panjang, ya artinya kada betah betamuan lagi nang akan datang tuh nang kaya itu, maka tamasuk nang maiktirat, tamasuk nang mamusuhi. Padahal kada jakanya dipikirakan tuh saurang gin apa nang diamalakan wayah ini, di mana garang siapa nang mahidup-hidupakan amalan saurang itu nah, jaka kada sidin. Bamulutan nah. Nang katuju bamulutan, nang katuju bakasidahan. Sejak zaman wayah apa dihidup-hidupakan kembali bamulutan mangingat Rasulullah nah. Maulid Habsyi ini kada tahu kita Maulid Habsyi jaka kada sidin nang manyebarakan dah. Kada masyhur bahkan Maulid Azab. Kada tahu kisah Maulid Azab. Kada tahu Maulid Diba. Biasa pang bahari mandangar aja, cuma sakadar biasa bacaan urang bahari kaya itu, kada mangarti bahwa ini pujian lawan Rasulullah. Ini salah satu jalan kita untuk dekat dengan Rasulullah. Jadi wali-wali Allah Ta'ala nih diadaakan Allah, dimasyhurakan Allah, walaupun wali Allah Ta'ala itu banyak. Nah, tetapi kebanyakan daripada wali Allah Ta'ala itu ditutup, disambunyiakan oleh Allah. Nah, lalu kena sabahagian. Nah, bandingannya jua kaya kisah Nabi. Nabi itu kan ada ujar 124.000. Tetapi itu disambunyiakan Allah. Cuma 313 saja nang dikaluarakan, kan kisahnya kaya itu tah. Nang diberi gelar Rasul, lalu disuruh untuk betampai lawan manusia. Wali-wali itu kaya itu jua tah. Banyak banar wali-wali Allah nang mastur ngarannya. Cuma ada sebahagian kecil dimasyhurkan Allah. Gunanya dimasyhurkan ini supaya gasan manariki tangan manusia ke hadrat Allah. Membawa manusia kepada Rasulullah, dengan wasilah Rasulullah sampai kepada Allah, kaya itu tah. Lalu urang nang kada hakun baparak rugi banar, jalan mana lagi kita handak dekat lawan Allah? Handak jalan mana kita mengenal Rasulullah, parak lawan Rasulullah, tanpa melewati jalannya ini, wa'tul buyut min abwabiha. Kadang-kadang kena parasa kita aja dekat lawan Rasulullah, bunyi kenal lawan Rasulullah. Parasa kita aja dekat lawan Allah, bunyi ma'rifat lawan Allah. Amunnya lain jalannya, lain. Kena tanda-tandanya aja kelihatan tuh, tanda urang nang bujur ma'rifat napa? Pariksa di kitab bacaan-bacaannya tah. Ada di diri saurang. An kalau pina parasa banar aja. Kalau pina parasa banar aja, bahkan tahu napa garang tandanya urang nang dekat lawan Allah. Kada tahu jua aja. Napa maka marasa dekat, tandanya aja kada tahu. Urang tahu tandanya tahu lah, itu dirasuk-rasuk di awak saurang ada kada takah. Man arafallah khafahu kullu syai'in. Man arafallah lam yakhaf min kulli syai'in. Man arafallah lam yakhfa alaihi syai'un. Itu sabahagian kecil daripada tanda-tanda urang ma'rifat. Urang kada ada baisian. Nya bilanya kada baparak lawan urang nang parak lawan Allah, kada pernah menjadi urang itu parak lawan Allah. Amun kita handak parak lawan Allah, baparaklah lawan urang nang sudah parak lawan Allah. Amun kita handak harum, baparak lawan urang nang baisian minyak harum. Jadi dililihat ninya ada nang parasa, parasanya banar aja. Lihati sanadnya, silsilahnya di mana dapat. Nah, urang ini, nah kaya itu. Adapun guru kita ini jelas banar silsilahnya, jelas banar sanadnya. An salama sidin mulai lagi kakanakan tadi badiam di Martapura. Itu mangaji lawan ulama-ulama besar nang ada di Martapura sampai habis ringkasnya. Tah di antaranya lawan mamarina sidin saurang nang bangaran Guru Saman Mulia. Imbah itu lawan Guru Anang Sya'rani. Itu kurang lebih 4 tahun ja sidin bulang bulik mangaji sampai habis seluruh kitab Guru Anang Sya'rani tah. Itu pimpinan Darussalam di zamannya, di zaman sidin dah. Guru Anang Syarani dah, nang bakubah di daerah Kampung Malayu dah. 4 tahun, 2 tahun bajalan ja sidin mulai di Karaton dah, ka Kampung Malayu sudah, bajalan batis saja, kadada basapida pang. Sudah 2 tahun pulang bulik, dibari oleh paguruan tadi sapida. Si guru nang mambari. Jadi 2 tahun basapida. Pamulaan basapida jar sidin, nang ngaran sudah tuha, langsung duduk di lapak aja, ditinjak aja balaluan. Tacabur jar sidin ka kalian, batarus aja kada mau rabah lagi, inya tahalang kiri kanannya, kalian dalam. Jadi bisanya di dalam kalian basapida, itu kisah sadikit, kisah sidin. Ih, lagi di atas tadi tapilok, tacabur, tarusakan ditinjak tuh sidin, kada rabah lagi di kalian, mudahan bisa. 2 tahun jar sidin pulang bulik tuh sampai tuntung. Maka kada cara kita nang kaya ini, sidin mangaji itu bapaling sidin nang disuruh guru mambaca. Jadi bacanya batarus. Sabagian kitab, jadi lakas tuntung, tapi nya ada kita kan lambat kalu lah. Ada situ baca, jadi mungkin samalaman ni berapa lambar kah apa boleh kaya itu, nah kena malam isuk sambung pulang kaya itu. Itu ujar sidin sabalah tangan mamingkuti kitab, sabalah tangan sambil mamiciki awak guru. Kaya itu tuh cara sidin mangaji lawan Guru Anang Syarani itu sambil mauruti. Kena ja sidin pina taguring guru, nah pina mangaruh dibalik dua tiga lambar, bahwa mamai, napa itu ja. Talangkau bacaannya, jadi kada kawa ja guru, kada kawa diakali Guru Anang Syarani tu. Kan sampai 4 tahun, baucap guru tu, habis sudah saluruh ilmu nang aku miliki, kulajarakan lawan ikam, dijazahakan. Kan lawan Guru Saman Mulia kaya itu jua tu, sabuting dulu tu kisah ulama-ulama di Martapura tah. Nah, imbah di situlah musyawarah lawan mamarina, kamana pulang manyambung nah. Ujar Guru Saman Mulia, kita ka Bangil. Nah, ringkasnya tulakan ka Bangil, kaya itu. Walaupun panjang pang ujar sidin, aku handak tulak ka Bangil tu aja tuhuk banar barapa bulan manunggalakan duit manabung gasan nukar tiket kapal laut. Ngaran nang kada banyak baduit jua. Nah, jadi proses parjuangan kawa tulak ka Bangil tu tuhuk banar. Nah, cuma diringkasakan aja kisahnya tu, sampai di Bangil tu kaya itu pulang 22 hari, 22 malam. Khalwat di kamar guru Bangil baduduaan, isinya tadi di antaranya mambaca kitab. Kaya itu tadi jua saurang tukang baca, guru Bangil mandangarakan sampai habis ujar guru Bangil seluruh ilmu nang aku pelajari. Sampai ilmu baurutan jar guru tu dibariakan sidin, kan kaya itu, ini bacaannya nah, bukunya, kitabnya nah. Ini rarampahnya gasan baurut tu ya tu ada, ya tu dilajarakan sidin sampai kadada lagi, habis. An, lalu imbah ini pang kamana pulang? Ikam amunnya kawa kena lawan guruku aja, cuma mudahan ada rajaki. Guruku di Mekah, wali kutub saat ini di Mekah, ngaran sidin Said Amin Qutbi. Cuma sebelum itu ada sampat sidin tu bajalanan di Jawa. Salah satunya jua sampat maambil sanad tarekat nang muktabar itu lawan Kiai Palak Bogor. Jadi salah satu murabbi sidin, mursyid sidin adalah Kiai Palak Bogor. Ulun alhamdulillah waktu penyusunan manakib dahulu ulun mandangani tim Az-Zahra nah, sampat ka situ. Sampat ka Palak itu dan bakisah, betakun lawan kaluarga zuriat sidin tu, walaupun kada tahu lagi nya anum-anum jua, itu sekitar tahun 60-an. Antara 60 70 tu. Jadi bahari banar itu tah. Kan jadi ilmu sidin tu langkap tu tahun 60 sampai awal-awal 70 tu sudah sampurna. Jadi kaluarnya sudah tahun 80-an ke atas sampai 90 tu masyhurnya. Jadi urangnya humul ngarannya basambunyi tu jaka kada mandapat parintah. Parintah dari Rasulullah kaya itu tu hakikatnya tu, kaya itu tu kayaknya perjalanan hidup wali-wali Allah tu kaya itu pang tu. Urangnya alim, zahirnya, batinnya sampurna sudah tah. Lalu inya cinta, ngarannya gin waliullah, kakasih Allah, kadada urusan lawan makhluk ni, kadada urusan. Inya paling rami sudah lawan Allah. Nah, tetapi kena memang Allah handak mamasyhurakan tadi, lalu diperintah untuk keluar. Nah, kaya itu kisahnya kena. Nah, jadi di sini nang ngaran Allah nang maatur jalannya tu lah, ada urang banazar. Kaya itu aja tah, bila payu, napakah handak dijual tu, kena aku mambawa naik haji. Nah, kaya itu, saurang kada baduit. Cuma urang nang banazar kaya itu payu, lalu ditulakakan urang haji. Di situlah jalannya tadi kawa batamuan lawan Said Amin Qutbi. Nah, di situ salama bahaji tadi, kada tahu bahaji bahari 40 hari jua kada tahu. Nah, cuma kada lawas kaya itu tuh, salama bahaji itulah kena di sala-sala ibadat haji itu Said Amin Qutbi nang maambili. Kaya itu karena dapat surat pengantar dari Guru Bangil, dibawa kepada Said Amin Qutbi, dijurung. Nah, napakah isinya tuh? Kesimpulannya menyerahkan, nah, tolong di jaka kita tuh dibimbing kaya itu nah, ditarbiyah. Jadi tarbiyahnya Sayyid Amin Qutbi itu, ujar sidin tu urang-urang nang baimbai haja tu kada tahu kaya itu tu bahwa sidin mengaji lawan Sayyid Amin tu, karena dikira tadi bahaji biasa haja tu. Padahal di sala-sala bahaji tu kena datang Sayyid Amin ke gedung nih, maambili babuatan di motor, supir di muka, sidin di balakang badua, di situlah Sayyid Amin melajari. Yang selama musim haji tadi. Tuntung bahaji, tuntung jua ilmu, habis sudah lawan Sayyid Amin. Nah, bahkan kata-kata guru kaya itu tu, lawan Sayyid Amin di antaranya nang terakhir tu, amun lawan pian nih habis, kamana pulang ulun belajar? Ujar Sayyid Amin, kaina ada bilanya sampai masanya, datu ikam, Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, kaina nang mambimbing ikam langsung. Kan. Ujar guru tu lah, nang di antara nang ulun ingat lah. Imbah sudah bulik di Makkah tuh, lawas sidin mahadang-hadang Datu Kalampayan nih. Kadada haja mananamui kaitu, baik nang di mimpi atau waktu bangun kaitu tah. Bahkan nang beberapa kali datang ke rumah sidin itu ada seorang ulama di dalam pagar. Ada seorang ulama di dalam pagar, kaitu aja tu lah, nang tuha, nang rajin ditamui Datu Kalampayan, lalu manyampaiakan pasan. Nah, kaitu tah. Kena ada datang, aku betamuan lawan Datu, pasan sidin kaini kaini, kada tahu jua pang ulun apakah pasan dah. Itu beberapa kali, jar guru. Sampai pada satu hari aku betakun lawan guru nang di dalam pagar tadi tah. Cuba pang bilanya pian lah betamuan lawan Datu Kalampayan lagi, padahakan kena nah, ujar ulun, pasan ulun nih. Kanapa maka Datu kada handak langsung aja betamu lawan ulun, kakari bapasan aja. Cuba pang tamui langsung, itu aja padahakan kaitu nah. Kaitu. Imbah itu datang. Ulun kada ingat banar nang di guru di dalam pagar nih atau Guru Muin kah atau nang lain kaitu nah, ulun syak jadi ulun kada wani memastiakan orangnya tah. Ketika datang itu mamadahakan, sudah harinya kusampaiakan lawan Datu Kalampayan pasan ikam tuh, ikam handak betamu langsung. Cuma jawaban Datu Kalampayan, belum waktunya. Kaitu dahulu. Belum waktunya. Jadi tahu aja sudah urusan itu tah. Napa marganya? Napa sababnya? Di awak ikam itu ada lagi darah. Nah, di sini kisahnya nih. Ada lagi darah nang kada daripada zuriat Datu Kalampayan. Kada tahu. Lalu tu jar guru, napa kisahnya maka kaitu? Sidin waktu itu operasi. Kada lawas imbah datang haji tu operasi. Ada penyakit di parut, ditatak ampat kali tatak. Jadi parut sidin tu usus panjang, tatak ampat kali, sambung, tatak sini, sambung sampai ampat buting. Ada penyakit di parut tuh. Waktu itu, jar guru tu lah di antaranya handak operasi tuh. Guru Bangil, nya lawan Guru Bangil kan ke Surabaya, operasinya di Surabaya. Itu banyak kisahnya tuh di antaranya tuh. Sidin betakun, ujar dokter kaitu, kemungkinan hidup itu, ulun kada ingat, amun kada 4%, 2%, nang kada salah 2% aja. Artinya amun jadi operasi nah, cuma amun diliatakan lah itu mati akibatnya jelas sudah tah. Amun dioperasi ada kemungkinan selamat 2%, amun ulun kada salah persen pokoknya sedikit banar kaitu. Lalu ujar guru, aku tuh konsultasi lawan Guru Bangil aja lagi. Kaya apa guru? Entah sarah pian aja. Ujar pian operasi, operasi, jar pian kada usah, kada usah. Penyakitnya berat banar ujar dokter sudah. Ujar Guru Bangil kaya ini aja, ikam adalah sudah tamimpi melihat surga? Itu, adalah ikam tamimpi melihat surga? Jawab ja guru, kadada. Amun kaitu operasi aja, bismillah sudah ikam kada mati. Oh, ini lain lawan cara kita nih lah ya. Bubuhan wali-wali Allah kaitu. Inya dalilnya itu kalau di Quran, lahumul busyra fil hayati dunya wa fil akhirah. Itu mereka itu diberi Allah busyra, kabar gembira. Salah satu pahaman kabar gembira itu dilihatakan surga sudah sebelum mati. Jadi bilanya melihat surga sudah, ini cagar kadiaman ikam kaina, kaitu nah dilihatakan itu lalu senang terus hatinya. Itu parak mati sudah. Nah, ini adalah nang untuk melihat surga nih lah. Nah, bilanya kadada, insya Allah panjang umur lagi. Walhasil operasi selamat. Nah, cuma di waktu operasi itu si Guru Bangil nih sibuk mangiaui keluarga bubuhan zuriat Datu Kalampayan kisahnya nih, mengumpulakan darah. Ini diperlukan sekian kantungan gitu, anggap 10 atau 20 kantungan dah. Itu dikumpulakan keluarga sidin nang di mana-mana, di Surabaya, di mana dicari, itu dikumpulakan, dimintai darah sakantungan-sakantungan saurang kumpulakan, lalu disarahakan lawan dokter operasi tadi. Tetapi dokter itu kada sembarangan memasukkan darah. Dokter itu bukan berdasarkan zuriat darah itu, tetapi berdasarkan golongan. Di sini belainnya pulang. Ujar dokter, ini lain golongannya, kada kawa dimamasukakan, lalu disisihakannya nang cucuk aja, nang diambil oleh dokter nang sama golongannya. Lalu karena kurang, ditambahi dokter lawan nang di kulkas. Ini kada tahu nih darah Cina, darah preman, darah siapa-siapa nih masuknya. Ya kalau lah, di situ kisah tacampur darah ta. Kan kaya itu ta kisahnya tuh. Lalu ujar guru, kurang lebih setahun sesudah operasi itu hanyar kawa aku batamuan lawan Datu Kalampayan langsung. Lalu dibimbing oleh Datu Kalampayan secara rohani. Nang ini ulun kada mangarti lagi nang kaya apa. Kayaknya kata orang kada marasani ya, Bang. Ya kalau kada tahu kisah apa. Pokoknya dibimbing oleh Datu Kalampayan secara rohani untuk beberapa lama. Kemudian nang terakhir sekali, kaya itu ta. Ketika lawan Datu Kalampayan itu tuntung sudah sidin membimbing, ujar Datu Kalampayan, tunggu aja saatnya kena ikam dibimbing oleh datu ikam langsung nang di Madinah, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, adalah nang kaya ini manusia di zaman kita? Manakibnya tuh adalah di zaman kita nang kaya ini nah? Kadada, menurut ulun tuh kadada. Mau lagi kita balapas kene lah, mamilih nang lain. Rugi, habis saya tuh ulun ini blak-blakan aja. Jadi ulun pribadi tuh ulun kada perlu lagi mencari guru nang lain dah. Kenapa aja kada baguru? Inya guru kada bapamatian, ambil saya. Guru kita kada bapamatian, kisahnya banar aja. Sidin wafat 6 tahun nang lalu tah. Sudah tahu aja kalau kita dibacakan sidin manakib Syekh Saman tah. Nahnul auliya ini, kami wali, apa, wali Allah Ta'ala ini khuliqtum lil abad. Wa innama tunqaluna min darin ila darin, fa ya habbadzan naqlah wa na'ima sarmad. Tahu aja sudah ta. Jadi, kaya apa kontaknya kita lawan guru nih? Pertama, tadi mahabbah, jaga. Kemudian apa nang ditinggali sidin, ditarusakan. Baik ilmunya dan amalnya. Jadi, amaliyah nang ditinggali sidin dipakai. Sabuting barang kan, pahabisannya banar, ulun langsung aja nah. Nih. Adalah wiritan nang ditinggalakan sidin tuh. Itu sengaja tuh ditulis di Imdad tuh ya. Kalau lah ditulis di Imdad itu, madadus syaikhi fi wirdi. Madadus syaikhi fi wirdi. Artinya, madad itu pemberian ilmu-ilmu dan lain-lain, ma'rifat, hal dan macam-macam tuh. Nang biasa datang dari guru ka murid, itu kalau lagi hidup kan karena kita hadir di majelis sidin, mengaji lawan sidin, imbah sudah mati itu di mana? Itu fi wirdi, itu di dalam wiritan-wiritan nang ditinggali sidin. Jadi kita mengamalkan wirid sidin, mengamalkan dalail kah, mengamalkan burdah kah, mengamalkan tarikat Syekh Saman kah, mengamalkan salawat banar aja kah, karena sidin menyuruh perbanyak salawat kah, atau ratib maratib nang ditinggali sidin kah. Itu jalan kita, saluran kita untuk terus mendapat madad daripada guru kita. Kita masih mengaji aja lagi lawan guru kita, melewati mengamalkan amalan nang ditinggali sidin. Termasuk melewati maulang-ulang kitab nang dahulu diajarakan sidin lawan kita. Nah, jadi kita memilih kaya itu tuh kitab-kitab nang kita baca, apa-apa kitabnya, kita membacakan Sifat 20, kita membacakan apa, Parukunan Jamaluddin, kita membaca Panawar Bagi Hati, kita membaca Hidayatus Salikin, kita membaca Minhajul Abidin, membaca Hikam, membaca Ihya Ulumuddin. Itu ilmu-ilmu nang dahulu ditinggali sidin, padahal banyak pang lagi nang belum tuh, betundaan aja kita nah. Nah, cuma dengan situ kita mengharapkan dapat terus madad daripada sidin. Nya banyak model-model nang kaya nang putus-putus tuh banyak. Zaman guru hidup aja tuh saling banyak kan, bukan hanya kita nang jauh-jauh ini. Kalau nang jauh ini maklum aja, maitirat kada kawa dikisahkan lagi orang nang macam-macam menyambati sidin tuh ya Allah, karena kajahilan banar aja tuh. Karena kajahilan banar aja, lalu timbul fitnah macam-macam, tuh itu putus sudah hubungan lawan sidin, tuh kada dapat berkat sidin. Bahkan orang-orang nang diam di Sakumpul sendiri kada sadikit nang putus di zaman sidin hidup, sudah putus. Imbahnya sidin meninggal pang, makinnya. Kaya zaman Rasulullah jua, di zaman Rasulullah tuh saling banyakan nang kafir, banyak banar nang munafik. Guru rajin membacaakan napa? Wa mimman haulakum minal a'rabi munafiqun wa min ahlil madinati maradu 'alan nifaq la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Itu rajin guru membaca ada. Kisah Nabi, kisah Nabi bahari itu minal a'rabi munafiqun. Wa mimman haulakum minal a'rabi apa? Minal a'rabi munafiqun wa mimman haulakum min ahlil Madinah. Daripada orang-orang nang di sekeliling kamu, artinya nang tajauh pada Makkah, tajauh pada Madinah tuh, itu banyak orang munafik. Wa min ahlil Madinah, dan daripada ahlul Madinah sendiri, orang nang di parak ikam gin. Munafiqun. Maradu 'alan nifaq. Banyak nang tetap terus saja atas kemunafikannya. La ta'lamuhum, ikam kada tahu pang orangnya. Nahnu na'lamuhum, kami nang tahu, ujar Allah. Kan kaya itu. Imbahnya Nabi meninggal pang, kada sedikit nang murtad nang diperangi oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq tuh, ya kalo lah. Nah, kaya itu jua ta. Cuma lain pang pengertiannya. Tadi sini nih kada nang murtad lalu jadi kafir tuh. Kalau kita pintangan lawan guru tuh cuma banyak nang putus hubungan lawan guru tuh. Macam-macam aja penyebabnya, karena tagaul lawan orang nang katuju lawan sidin, nang pandirannya selalu menyambati nang kada baik, lalu tataguk pandiran nang kada baik tadi ta. Nah, itu kasihan bila sampai kaya itu ta. Nah, bahkan ada nang tertarik, ada nang pina menawari. Ada nang pina menawari nang lebih daripada sidin, guru kan bisa menawari, bahari dapat nang kaya ini, ini menawari. Lalu asa kapingin kada sadar putus lawan paguruan saurang. Itu model-model tergoda tadi ta. Padahal kita kada sarana dapat tawaran apa-apa, kita beisian guru nang kaya itu sudah, walau kada diberi sidin apa-apa tuh, sudah kada kawa dihurupi lagi, kada kawa dihurupi lagi, bini nang sakadar mambari, misalnya aja tadi tuh, napakah ditawari oleh nang ini nah. Sauhu-uhu daripada sahabat lah. Sauhu-uhu daripada sahabat itu lebih tinggi daripada satinggi-tinggi daripada tabi'in. Sarandah-randah daripada sahabat itu lebih tinggi daripada satinggi-tinggi wali kutub. Jadi kalau misalnya ada ulama nang lain yang itu nah menawari kita, ikam jadi khalifahku. Harat kalau jadi khalifah seorang ulama besar nah. Lalu kita memilih umpat itu nah. Sementara kita amun lawan guru, kita paling uhu daripada murid sidin. Itu harus kita ingatakan, paling uhu daripada murid guru tuh lebih hebat daripada jadi khalifah guru nang lain. Jadi kada tertipu disuruh orang jadi khalifah nang ini nah. Padahal harat banar tuh, top am cagarnya nah, terkenal am cagarnya khalifah anu aja. Cuma tanding si anunya nih lawan guru kita kaya apa? Kada kawa ditanding, aku bagus ini. Nah, modelnya kaya itu. Nabi Musa apa? Jadi nabinya sama sekali Bani Israel, lawan menjadi umat daripada Nabi Muhammad. Sidin memilih tahu lebih hebat jadi umat Nabi Muhammad. Lebih untung jadi umat Nabi Muhammad. Kenapa? Nisbahnya ke mana? Nabiyu Bani Israel. Kan putingnya tuh nisbahnya tuh ke Bani Israel. Ini nabinya. Nabinya siapa? Bani Israel. Ini umat. Umat siapa? Umat Nabi Muhammad. Ini kada kawa di, ya, anu kan. Nabi Musa itu sampai berucap, "Ya Allah, ampihi ulun jadi nabinya Bani Israel, jadiakan ulun jadi umat Nabi Muhammad." Kan itu nabi itu kaya itu, apalagi khalifah guru anu aja, lawan murid nang pauhunya daripada guru kita, jangan dihurupakan. Ini bukan ulun menangati, boleh tabarruk tuh kita bebas, tabarruk bebas, guru tabarruk bebas. Cuma guru kita nang bujur-bujur guru kita itu harus ada di tengah-tengah hati kita, jangan dihurupakan lagi. Nah, itu nang penting kita ingatakan di dalam acara haulan itu aja. Rugi ini menurut ulun aja pang, amunnya ada nang balain pendapat, ulun menghormati, kita hidup di Indonesia pang, sahaja berbeda pendapat dah. Ya kalo? Ada dijamin undang-undang pang. Ya kalo lah kita untuk mengungkapkan pendapat tuh. Cuma amun pendapat ulun kaya itu dah. Ulun merasaakan sudah itu dah. Kada kawa dihurupi. An cuma tadi kita modalnya nang penting cinta. Ketika kita cinta, maka kita kada ada melihat aib guru tuh, kada ada bisian aib walau sebuting. Nang jadi pandiran macam-macam itu karena jahil banar aja orang kada tahu. Masalah napa-apa kah? Kenapa aja maka guru tuh kaya gini? Ikam kada paham banar aja, sini pandir kita sini, aku mau mengisahakannya. Ya orang cinta tuh kada melihat aib lagi, rajin guru memadahkan kalau cinta sudah melekat. Sambungannya macam-macam ya Allah lah. Nah, itu kada ada aib, kada ada aib asal bujur cinta. Bilanya sudah cinta, artinya kada ada aib sebuting-buting. Urang bilanya cinta itu jadi raja ihtimal, ngarannya napa haja tuh kawa diihtimalakan, itu sabujurannya kaya ini, kada aib, itu anggapan urang nang kada paham banar haja aib, gitu. Nang masyhur misalnya nih lah, tarus terang aja di antaranya tuh, nang paling banyak jadi fitnah lawan guru tuh ketika musafahah. Itu paling berat ujian guru itu bukan hanya sampai di daerah kita, sampai ke Jawa, sampai ke Mekah. Kabarnya tuh. Itu karena orang kada paham banar aja tah. Kadada sama sekali kesalahan guru di dalam urusan musafah. Sidin melaksanakan perintah Rasulullah untuk menyampaikan hadis. Nah, cuma banyak memang penyalahgunaan itu banyak. Nah, di antaranya orang-orang nang parak lawan guru sendiri nang maulah jalan itu tah. Jadi di antara nang ulun tahu nih lah, alhamdulillah ulun tahu tuh, itu sekitar 7 miliar setengah pakulih musafahah tuh. Nang ulun tahu. Itu dibagi-bagi, guru kada maambil sama sekali. Nah, ini nang tukang bagi, nang bakisah lawan ulun nah. Hibak motor lawan duit. Dibagi-bagi, aku aja kada dapat. Nah, itu pang. Orang saurang nang maumpatan itu kan kisahnya asalnya maamalakan Al-Quran. Lalu lah, "Idza najaitumur rasul faqaddimu baina yaday najwakum sadaqah." Asal ayatnya itu kalau itu nang kisah bahadiah lawan guru tuh sekali seumur hidup. Bahadiah lawan guru sekali seumur hidup. Nah, itu asal usulnya tuh maamalakan ayat tadi, "Idza najaitumur rasul faqaddimu baina yaday najwakum sadaqah." Lalu basadakahnya pulang sakadar kemampuan masing-masing, asal usulnya tuh kayak itu. Nah, walaupun pahabisannya ada pengaturan-pengaturan macam-macam. Cuma kesimpulannya itu kada ada sama sekali guru tuh sidin menyampaikan sakadar napa hadis nang luar biasa. Hadis itu tuh luar biasa, kada kawa dikisahan lagi nang "Man safahani dakhalal jannah", ringkasnya kayak itu aja dah. Itu hadis Rasulullah. Nah, lalu kena itu bersambung, bersambung, bersambung. Ada kena orang nang diperintah Rasulullah untuk menyaman, cuma tetap pang bersyarat dah. Tetap pang bersyarat, orang munafik umpat jua besalaman inya, masuklah di dalam hadis. Syaratnya iman, syaratnya tasdik, syaratnya mahabbah, itu kada perlu diucapakan lagi pang. Nah, cuma ini jadi fitnah tadi, kanyanyamanan masuk surga, jangan, itu sudah mulai salah paham aja nang kaya itu tah. Padahal jakanya memperhatiakan hadis saja tah. "Man kana akhira kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah," jar Nabi. Kenapa maka kada maiktiraf lawan Nabi tah? Takutan. Kanyanyamanan masuk surga, biar baca la ilaha illallah kehabisan, mati. Anu pasang tali di gulu. Salajur begantung. Baca la ilaha illallah, masuk surga lah. Kan? Nya kawa aja dipaham, itu panjang kisahnya dahulu tuh ya. Kalau nah, kayak itu aja tuh lawan guru tuh masalah hadis musafah tuh. Kan cuma orang nang dibersihkan hatinya daripada iktirat, itu kada ada maiktirat, malah inya berusaha handak banar supaya kawa umpat jua. Nya nang bahkan nang kada kawa tatangis, jakanya kawa aku umpat jua musafah ini tampulu ada. Nah, nang dari Rasulullah langsung, walau pian kawa aja pang. Siapa aja nang sudah musafah lawan guru tah, lalu bulih nang belum besalaman lawan inya dengan niatan untuk menyambung silsilah itu, boleh. Nah, tetapi bedanya apa? Bedanya ini kada langsung perintah Rasulullah, ini tabaruk inisiatif dari kita aja. Nang kada kawa dicari itu nang perintah dari Hadratur Rasul, nang kada kawa diulah-ulah. Tapi diulah-ulah bakaramput banar aja, ini nang asli. Nah, itu di antara kesulitan itu. Nah, ini sedikit ini aja nih lah untuk mengingat-ingatakan kisah tentang guru kita. Insya Allah di dalam pengajian kita ini bukan hanya di waktu haulan ini. Nah, di dalam setiap pengajian-pengajian kita itu insya Allah banyak aja ulun takisah tentang guru kita, atau kadang-kadang itu ada aja kena takisah. Jadi manakib-manakib guru ini bukan hanya setahun sekali, tetapi insya Allah sepanjang tahun ada aja. Dan bahkan nang kita sampaiakan itu kada lain. Apa-apa nang kita sampaiakan di majelis pengajian kita, itu adalah kada lain daripada ilmu guru kita. Kita ini kada ada beisian ilmu napa-apa. Ilmu itu hakikatnya datang dari guru. Guru itu hakikatnya datang dari guru sidin sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabujurannya atau kaya itu. Nah, lalu kita tutup pembacaan atau sekadar riwayat singkat daripada guru kita ini dengan kita batahlil.